Саҥа дьыл бырааһынньыктарыгар хас биирдиибит уоттан сэрэхтээх буоларбыт эрэйиллэр. Онуоха баһаарынай чаас үлэһиттэрэ оскуолаларга, оҕо саадтарыгар, тэрилтэлэри кэрийэ сылдьан уотунан туттуу быраабылаларын туһунан кэпсиир үлэни ыытан саҕалаатылар. Тэрилтэ үлэһиттэрэ бары инструктор барыахтаахтар уонна буоллаҕына начальник начальниктара аан бастаан бырааһынньык буолар сирин баран көрүөхтээх хайаан даҕаны. Эвакуационнай ааннар аһаҕаһын, түннүктэригэр решеткалара эмиэ баар буоллаҕына ол эмиэ аһаҕаһын көрүөхтээх. Первичные средства пожаротушения баарын көрүөхтээх. Буолар сиригэр залга, сценаҕа хайаан даҕаны дьуһунаннар баар буолуохтаахтар. Уонна буоллаҕына эвакуационнай выходтарыгар үөһэ өттүгэр оннук сурук баар буолуохтаах. Выход диэн хайаан даҕаны освещенный или аварийный освещениеттан или буоллаҕына автономнай бэйэтэ уоттаах буолуохтаах. Ол хайаан даҕаны мероприятие барар кэмигэр умайан туруохтаах. Харыйаны туруорууга киэргэтиигэ электрикаҕа туспа быраабылалар баалларын бары билэбит. Холобур, харыйа истиэнэттэн биир миэтэрэ тэйиччи ыраах туруохтаах, киирэр-тахсар ааннара мэһэйдиирэ сатаммат, лабаалара муостаны таарыйа суохтаахтар. Харыйа оонньуурдара баатанан, маарылланан, чүмэчинэн оҥоһуллубаттар. Уотунан барар киэргэллэр, ол эбэтэр гирляндалар, проводтарын бүтүннэрин сыныйан көрүн. Бу проводтар истиэнэҕэ сыстыа, таҥас аннынан да, быыһынан да барыа суохтаахтар. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньык сүрүн үгэһинэн салют ыытыыта, тыастаах уоту-күөһү сөптөөхтүк туһамматахха дьон эчэйиини ылыан сөп. Онон пиротехниканы атыылаһыах иннинэ хас да быраабыланы тутуһар булгуччулааҕын умнуман. Любой пиротехника бу манна курдук государственный установленный сертификат соответствия диэн докумуоннаах буолуохтаах, инструкцията баар буолуохтаах, эффектарын указаниета баар буолуохтаах. Онно буллаҕына туох меры предосторожности, срок годности, ону кытта производителин наименованиета эмиэ баар буолуохтаах, импортерун киэнэ. Ону булаана то бу бурдугунан каттахоттон упаковката алдьамматах буолуохтаах, бэйэтэ срога таххабатах буолуохтаах, үчүгэй көрүҥнээх буолуохтаах. Манна эбиитин салюту утарга тустаах аһаҕас, көнө площадкалар баар буолуохтаахтар диэн ыйыллар. Дьон умайан сөптөөх объектар эстэр тэрилтэн 100 метрэ ыраах туруохтаахтар. Бииттэн тутан тураҥҥын олох ыытыахтааххын, пиротехническое изделиены, уонна булаана үлэлээн бүппүтүн кэннэ үрдүгэр төҥкөйүөхтааххын. Бүттэр бүппэтэ дуу диэҥҥин өҥөйөн көрөр иһин төрүт табыллыбат. Уонна буллаҕына, самое главное правило пиротехническое изделиены бэйэ-бэйэҕэ направлять бэйэ-бэйэҕэ туһаайымыахха наада. Маныаха сокуоннай саастарын туола илик оҕолор бэйэлэрэ атыылаһаллара, ыталлара эмиэ көҥүллэммэт. Аня Васильева, Дмитрий Сергучев. Саҥа күн, Дьокуускай.